So in your life, Torej, v življenju you need to make a choice. moraš storiti določene odločitve. When I was 8 years old, I made a choice. Ko sem imel 8 let, sem storil odločitev. I concluded there was no hope or value or purpose to my life. Zaključil sem, da ni nobenega upanja, nobene vrednosti in nobenega namena za moje življenje. So I turned away from my destiny. Zato sem se obrnil proč od svojega namena, od svoje usode. I'm ugly. Jaz sem grd, I'm alone. jaz sem sam, There is no hope. ni upanja. Just give up. Odnehaj, Just give up. obupaj. V Even življenju. when you are on the edge, Tudi ko si povsem na robu, it's not over. še ni konec, You're still here. še vedno si tu. There is a plan for your life, Obstaja načrt za tvoje življenje, a greater purpose. večji namen. Don't give up. Ne odnehaj.